Enke friends song puilan no jotono lamso go sini YouTube channel lo. Enke friends song norok to tini ni sini video ni thumbnail bai title logo ni seman thangana sungtam khlai thangi tong. Enke sung tini sini mana changkol bai malanya thang tongo. Tei bono sung je sini yak chungmani chubono bagi sing tabuk thana bagi ongkhlai jak. Enke friends song tabuk sini dol baksa phai tongo. Enke sini malkung phai tongo sung sini dol sini malkung phai ke sung tabuk thanglasinai. Enke tai kaisa kok friends song sini dol baksa bukha tongphono. Yak chugli haing ka tamni ke borok baksa gari kai me tongo. Ke borok thangmalai haipen borok ni je yak chungmani sungno chuba suruka borok thangmai pano ke borok no belai hambai ke tai kaisa kok friends song sini daliton bono belai hambai marbo tamni ke sung tini bini phai sing sing tabuk sini mana changkol bai malanya bagai thanglai tongo ke bono pipeline belai kono hambai bin bo channel tongo norok baksa je jar semane koto semana liton kole official hanai ke norok bini channel no please subscribe khadi tai bini channel no subscribe kai hai bono support khame ke sungno support khadi ke ama ke norok ni support mangka je sung skango te ya creation ni phanmano friends song ke friends song norok naitung ni sini video no puilan timi paitho jora sa sa to kala je sini kalau mana gitu biar ayo monster nih. Istirahat mana kah? Lebih cior dah sih nak. Biar. Pilih. Agak nak. Tuh, alik soy as. Ada yang kah lama kami ya. Coba tamu sana. Hai. Bye. Lama bakal beli. Ti sih hampa na gari bai timi tumus kan febro. Umbo nek nang dia ona bai. Wah, tawa ti bai ti saka. Aga gari yang sudah nong bagi wan sugi tong ka. Is dara song hadul masana ke marke. Afro tai bu, mongol tu jaga lek ka. Wah, mugus tu baca lo. Ini cakap nang ada. Bai bon tu ku pedi bai. Ter kan nang deh. Ter kan ni. Ah, ha. Kokada. Kokana. Konin bondo anggun betul Jangan apa, nak kamu beri kamu kan. Kamu tahu ni. Kokana. Yoka. Tasnya nak pindah dah. Masih ya, bagi sudah. Nanti, motor sudah cara, kita biasa songai. Nama singa. Tongga deh. Aste kan. Terus deh, mana cangkul. Friends lo, antau teh khas rangka teh mau nikah. Itu khusi yang mau niwan sih kubi. Nanti saya kabu hai no. Karena mukti kan nampak bisa nak kamah yang mukti kata teman beri henti kok. Yang antakok anang sayang.
bokun khaje takri bakri kotoria kha kuar mune suba su khana ka soi ki bikok sawana kha kuar cheung nang kha kuar bo driver se khasa jau driver ini an monai bisuna sungbai bo group kaisa na hebon driver khasa jau bon kolom ti don ni jaga ni bo 500 taka rang khai di phai biang jaga ni phai na di 500 taka phai rang di phai suba su khlai an bagi bonang ekdom pai phai hambai kai to te bon hamari khaiton te jonom joton hamari khaiton sakai sakwa na rawan chokana chung youtube rang ekdom lakh koটি man tong kanai am tun ke bo maya ko rang ke bo maya ko google adsense phai ko to bikok sakan kai google adsense phai nei kya email khai jaga na ra angamon video next no nugi manai phai na afro no surprise nuga na ani tilmang kamaya no semana na hebana seng kha kwar borok an monai song ta joton kha kwar borok ang ta bang te wana laya boron taban team member hoi thaka man ang boron team member hoi thaka seng team jini tab team war kha ang se samung bisa kaham khlaiman bai bora bo samung kaham khlai hamjang mani ba samung kaham no bora bo besang alo kha jaga gono musune agolai manu asung an koimung te an monai ta hain hai pai khlai hambai o driver khasa wisi kolom ti don musula mang khana bahai pano bo 500 taka tini suba surika an bagi bona ta kai tor hamari thon te jotoman ton hamari thon ai to ni mong objaction borok pai musong samang ganti nok ambong nok ang ba pila wano message khayei comment khlai ana number sanpurang kisa khapuri hayang tong maksa borok gangkai anok number sanai contact bu khai ku su khaya haino promotion khainan mang sau bolai kubi instagram kri bana sai tong instagram te pan boni monai ni ti chat yogoi ana follow khayei number na lai chung tini contact khaile lai bo jaga ni biang tongman ta bor phaiso koi lai bo sudah an video nu gune chi phaimani bo ang phaipan phaiman oro phaina ki ichha khai gangkai pan bo tu an thru de kan phaina da ni sawoi phaile ka tini an boge ang ekdom khas rangjak khatong thojak monai omtike phaiman boge te sang no ko khotar nam su monai songna bo jotono ano bo jotono jon te support khai di norone hamjang man norone support nango norone hamjang mas nor support meka chungmung sabuya norok tong khasi chung norok kri ke chungmung sabuya kan boge norong no pal norong no pal chin boge norok jono te puchu kar di chungbes kang sal bogo te omtik lei je nangkung ne brono chuba su khlele nai aron chung ti prasa chung ti praman besa chung khaka hamborok joton hambai